Очамчыра араион анхацәеи араҟа аус зуа анаплакқәеи ааидкыланы рхы иадырхәо адгьылқәа 3000 гектар рҟынӡа ыҟоуп. Урҭ реиҳарак рыцәаӷәареи рчалтреи, иара убасгьы рылаҵареи алнаршоит араион аҿы иҟоу амашьына-технологиатә станциа. Иаҳхысыз ашықәс азы астанциа иаиуит атрактор ҿыцқәа, ҳәарас иаҭахузеи, уи даара ицхыраагӡа дууп анхацәа рзы. Сынтәа нас атехника ҿыц ижәбоит абра, абри абзоурала маҷ ахар ҳамаӡамкәан ҳалагахьеит. Нас ушьҭоуп аӷьыра анааиуа, абар, април месмза, июнь, абри азоуп аӷьыра анҳадгыло, иахьынӡаҳалшо ҳамч ақәхап ҳәаны сгәы иаанагоит. Иахьазы амашьына-технологиатә станциаҿы 17 трактор аусура иазыхиоуп. Атрактор ҿыцқәа рыдагьы араҟа иҟоуп 10 шықәса иреиҳаны изхыҵуагьы. Урҭ аныԥха зҭахугьы ыҟоуп, аха амеханизаторцәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны атехника иагу-иабзоу аҟаҵара рҽазыршәоит. Астанциа аиҳабы Виачеслав Шьоуа иазгәеиҭеит ирыдҵаало анхацәа ыргьежьны ишырмышьҭуа, дарбанызаалакгьы иахьынӡалшо ала ахаҵгылара ширҭо. Анхацәа ҳадҵаала иалагеит иахьа уажәазы, абар, 60 гектар инареиҳаны адгьылқәа ацәаӷәара ҳцәаӷәахьеит. Уи аамышьҭахьгьы аҳәҳәага хаҳгахьеит 20 гектар рҟынӡа. Нас еиҭа абас маҷ-саҷ аусқәа хәыҷы-хәыҷла ҳалагахьеит аусура. Уи хара амам ҳәа исыԥхьаӡоит, ҵыԥхтәи еиҿҳарԥшуазар, избанзар, ҵыԥх, ижәдыруеит, ҳтехника, атехника жәын, ҵыԥх уажәааны цәаӷәара ҳаламгаӡацызт, аибыҭарақәа, арххарақәа, абарҭ абри акәын ҳазҿыз. Ацәаӷәара анаҩсгьы астанциаҿы иҟоу атракторқәа инарыгӡо аусурақәа маҷым. Анхацәа астанциа иадҵаалоит иара убас еиуеиԥшым ашәырҵлақәа рыхәышәтәразгьы. Ахәшә ақәҭәара ҳалагахьеит, абыржәы ҳалагеит, нас, ижәдыруеит, ахәшәқәа рзыршан, абар, абыржәы ақыҭақәа, Ӷәада ԥыҭк ҟаҳҵахьеит, нас, иахьҳарҳәо, Ҷлоу, иахьа шәахьаауаз ижәбон, Араду ақәҭәара иаҿын, ахәышәтәра аҟны еиҵахара аӡәгьы изаҳамуц, абакқәа хәба ҳамоуп аус злаҳуа. Абас ала амашьына-технологиатә станциа еиқәшәоуп анхацәа рҭахрақәа рынагӡаразы. Алиас Қорсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.